Rani Bazar thana khobjak Kaubon kamio khoroksa sikla mung Pritom Debbarma, umor 24. Sabojani bai jut khe chopropjagwi tabuk GB sak hamnogo kwlaijak thwi morojak. Koktwma saimankha thanai salo khoroknwi bayap mung Suresh Debbarma tei Sushil Debbarma Pritomno kailai panani invite rina phaimani nogo bini nogono. Yagulo nogo mairok chalai tei khoroksa bayap mung Bishal Debbarmano invite rina thangmani khoroktham bayaprok. Phiyaba sanjabo khoroknwi bayap Sushil Debbarma tei Suresh Debbarma simi Pritom Debbarmani scooty simi bini nogo riwi kwlang phaio. Pritomni buma bai swngjak khe tei khoroksa bayapni aro se Pritom hinwi kok sawi kwlangkha. Phiyaba nukhungni phasingtwi koktwma manwi saimankha Pritom Debbarmani lahar patikha hinwi. Nukjakha scooty bo mungsa lahar patimani spot kwrwi tei sakobo lahar patimani abo hai mungsa yakumorokbo nukjakya. Patimungni koktwma manwi Rani Bazar thani naimwthangrokbo phai patimung cherwi naisakha lahar patimani mungsa spot kwrwi. Patimungno kitingwi Pritomni khoroknwi bayaprokno naimwthangrok romwi tlangkha. Tabuk rutukmung khlaiwi tamo kubui tamo ereng abo tabuk okhorwi phaisinai. Ghotna khe mo hai, miya phungni 10ta tam phuru wngna, bini je friend kwnwi rok phaio tei bini oro chini nogo phaio ta ani mwnai bai malai phaio. Malai phani issue wngkha mo hai, Kalabari ni invitation rwna phaio ta. Hwnkhe dupur jora rogo chini nogo mai cha khana borok, ang to nogo kwrwi miya Monday o kaisa samung nang thangmani bai sokpai sokpai prai 5:30 rok tang khana, 5:30 hwnkhe. Erpore chawi nwng tei bi borok thangkha bini taksa friend ni nogo. Abono mono hai ang je uansuk naimani borok bono bo invitation khaina bagwi thangkha na uansuk ta. Hwnkhe erpore borok thang paimani yagulo hwnkhe prai 6ta ba 6:30 wngna. Abo hwnkhe bini scooty hwnkhe borok nogo kwlang thangkha. Hwnkhe amano tamo sai kwlang thangkha, ama bai takhuk miya je nokhai malai maya kho ama bai kok bai sai miya hwnkhe. Hwnkhe scooty malik khe borok swngmani hwnkhe Kaubonno sim sai kwlang sao khna ta. Hwnkhe bwswk aswk twi rw sana tei kun kok rw sakha ang saimaya kho kaham clear khe hwnkhe. Erpore hwnkhe je tunu janani mung hwnkhe bor je Bishal Debbarma ta. Hwnkhe Bishal Debbarma bor malai hwnkhe malai rwkha hima bor borok phai kaisa je haini hwnkhe bekti hwnkhe Suresh bai Sushil Debbarma ta. Hwnkhe borok thangwi bisi khon ya bisi hwnkhe adha ghonta bai bisi ba ghonta khan bini pore hwnkhe no chwng mo hai khobor mankha je accident wngo hwnwi. Hwnkhe chwng khe prothomot uansukha je bike se accident wngna hwnwi nai. Hwnkhe bike to bini scooty tong, hwnkhe scooty se nogo hwnkhe pura kaham khe nukha, bahai khe accident wngkha. Toboni chwng khe tobo accident wngno hwnwi uansuk tong kha, erpore hwnkhe borokno manliya chwng, hwnkhe chwng no bui khobor khlaikha. Mwtwi mwtwi obostha hwnkhe accident wngjak hai lama o kwlaijak. Hwnkhe fire service sab khobor kaisa miya chwng saimaliya. Fire service sakya je tabuk last no borok ujur khai tlangkha, PS ni borok bo tongna mano. Hwnkhe ang khobor mankha 7:30 o ang nogo sokya kho. Ano phone khaio kha ano nokni borok no. Phone khaima pore hwnkhe ang thangte thangte hwnkhe Rani Bazar PS o sokya. PS o sogwi man pore hwnkhe kisukon pore hwnkhe bisi nangliya 5 minute hwnkhe borok refer khlaikha GB hospital o ta. Hwnkhe refer khaima pore hwnkhe borok PS ni borok rok chini nogo thangkha bo. Chini nogo thangma pore hwnkhe borok bike rok investigation khaina khe bo je bike kunu spot da tong accident da wng bike kunu spot kwrwi. Hwnkhe borok sondeho mulok wngjagwi nai jara bike tumnai bongno romwi hakha khaikha. Hwnkhe romna hamani pore borok statement rwkha je chwng bo malai rikha je Bishal malai rikha hwnma pore chwng phaipaikha. Ar pore tamo wngkha wngya chwng saimanya hwnwi borok statement rwphaikha. Hwnkhe tini Bishal bo thana o thangwi statement rwkha bo je 6ta o ang kok kakha, er pore tamo wngkha ang bo saimanya hwnwi sao kha. Aswk jora tini tabuk jora se news mamani bongni je statement ni ta. Hwnkhe je a kwcharo na borok da, borok bai da walai wngkha na kubun borok bai da wngkha abo se siya. Tam mung o je nini tam kwlai bo? Abo. Ajo tak dukhu manai. Dukhu manai khe ani mwnai. Hwnkhe mung tamo? Pritom Debbarma. Hwnkhe je o gotona wngkha, patimung wngkha, abo bo jaga o wng? Abo wngkha Kaubon, Dokhin Maheshpur kwlai o ta. Bo thana kwlai? Rani Bazar PS ni under o no. Bono tamo khai rok tongo? Emni khe BA complete khali wngkha, tamo nogo no achukjak ta. Boyos rok bwswk wngkha? Boyos wngkha 28 years wngkha. Hwnkhe tabuk sok jora boro boro dukhu mankha bo? Bokhorokni bisirbak yang duita jak dukhu manjak, mokolo gusirmani mari hai system wngkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe kunu sense tabuk jora haiya kho, sudu oxygen simi riwi nai tong tong kha, hwnkhe treatment to choli tongo, hwnkhe neurosurgery doctor ta sargo phainai kho. Doctor tamo sa tabuk jora hwnkhe? Doctor sao je abo surgery khainani moto sombhob kom, karon hwnkhe abo senseless bagwi hwnkhe abono medicine bai abono improvement khlaimani chesta khlai tongo ta. Hwnkhe norok le tamo uansuk omo soi soi da accident wngkha na, na kebo bai da? Omo accident ya, bono kebo kaisa bono obo hai khe bukha ba tokha. Agi rogo le kebo bai omo hai walai kaijak? Agi rogo omo hai kunu somoi kunu wngya. Hwnkhe o je bini dol rok je phaio hwnmano borok mung tamo se wngkha mo? Bini dol hwnkhe Suresh bai Sushil hwnkhe. Borok khe tamo khai? Borok kok kung khaya. Emne borok tamni bagwi phaijakmani miya? Phaimani hwnkhe miya phaimani karon borok bini Kalbari ni, Sushil ni Kalbari hwnkhe February ni 10 tarikh o tongmani borok invitation khaina phaio ta. Hwnkhe Bishal bai bo borok friend no. Hwnkhe sini chawi yakwi thangmani borok sarigo 5ta ba 4:30 phone thangkha, chwng thangma to nukliya, hwnkhe tobo ayang thangjak hinwi chwng khwnai mankha ta, khwnajak no. Hwnkhe 7ta, 7:30 dige wngkhe chwng je khwnakha je mwtwi mwtwi hai ghotna wngjak hinwi ta. Thana o nogo omono twi case rok da khlaikha? Thana o ama khata khlai khlai ang to miya chini nogo thana ni borok thangkha, ama tamo je sakha borok bok abo ang sisukya kho. Hwnkhe thana o tabuk apatot borokno tini lokam narwkha hinwi ang thana o khobor mano ta. Hwnkhe borok ni statement najak tongo haikhe tabuk jora.